Right, mngeli we-SABC lihaye akuntsuku zatywala ngaphambi kwengqungquthela yayo i-G20 ezawuthi iqhubeke ke mbukeli ngomhla we-22 ukuya kwi-23 kaNovemba. Oko ke mbukeli kuzawuqhubeka khona pha eRhawutini. Oku kuphawula ke ingqungquthela yokuqala ezabe isingathwa nguMzantsi Afrika. Kunjalo nje kumbukeli iphantsi komxholo othi Solidarity, Equality and Sustainability. Kukhona imiba ke mbukeli engundoqo ezawuthi isingathwe kuyo le ngqungquthela. Kuyo ke mbukeli singabalula ulawulo okanye ukhuseleko lokutya, uphuhliso oluzinzileyo nophuhliso kwisigaba sesine sebuxhakaxhaka lemihla yona i-artificial intelligence. Kanti ngoku sawuthi siqhagamshelane mbukeli nosekela mlawuli jikelele kulawulo lwehlabathi kunye ne-agenda yelizwekazi. Yena ke mbukeli ongunozakuzaku uXolisa Mabhongo. Xolisa Mabhongo mnumzana, masikubulise sikwamkele SABC lihaye sibambe ngazibini ngokwenza idinga kunye nathi. Ndiyabulela nam ndiyabulisa kuni nakubabukeli benu. Enkosi kakhulu. Siyaqonda into yokubana akuntsuku zatywala ngaphambi kokuba uMzantsi Afrika singathe le ngqungquthela ye-G20. Ndiyacela ukrobisele umbukeli wethu kudala ebambi ingakumbi kwindawo ezisemaphandleni ezilalini bayeva kuthiwa G20 kodwa ungake nje ucacisele umbukeli ongaqondiyo malunga nale G20 into yokubana yintoni kanye. Enkosi, i-G20 ingqungquthela yamazwe adlala indima enkulu kwezomnotho kwilizwe lonke. Yaye i-G20 yafomishwa ngexesha apho ilizwe lonke lalisengxakini kwezomnotho, lento kuthiwa yi-financial crisis. Ngenxa yamandla alamazwe ayi-21 ngoku, ngoba i-African Union nayo ithe yajoyina ngo-2003. So ke ngoku kwadityanwa kwathiwa makuboniswane ukuba yintoni amazwe anoyenza ahlakanisane ukuze kuliwe le ngxaki ye-financial crisis ngo-2008. Sayibona ke i-G20 ikwazi ukuhlangana ilwe le ngxaki yayijongene nelizwe lonke i-financial crisis. Yaphumelela ke apho i-G20. Siphinde sayibona i-G20 ngexesha le-COVID-19 apho i-G20 iye kwakhona yasebenzisa lamandla inawo ngenxa yesize yalamazwe enza i-G20, yakwazi ukuba idibane ibeke phambili umgaqo ozawulandelwa lilizwe lonke ngamazwe onke okuba sizayilwa njani na i-COVID-19. Enye into ke yenziwa ngelo xesha kuye kwathiwa la mazwe abhatala amatyala, le nto ke kuthiwa yi-debt, mawake avunyelwe ngeli xesha le-COVID-19 angayibhatali amatyala ukwenzela uba akwazi usebenzisa le mali anayo ukuze alwe i-COVID-19. So ngezimizekelo leyo yomsebenzi wenziwa i-G20 idibanisa ilizwe lonke xa kukhona ingxaki. Ithi ke ngoku masidibaneni nali cebo, masisebenzeni sonke umntu nomnye, ilizwe nelizwe, nantsi irole yalo. Ke ngoku xa sidibana apha eMzantsi Afrika sidibana kwakhona ngexesha apho ihlabathi lonke lijongene neengxaki ezininzi. Ezinye iingxaki kukuhlupheka kwabantu, iingxaki zokuba akulinganwa, amazwe awalingani phakathi emazweni, le nto kuthiwa yi-inequality. So ineengxaki ezininzi, indlela yokufumana ukutya kwabantu, i-food security yingxaki, i-energy, so iingxaki zininzi. So sidibana apha ke eMzantsi ukuze sikwazi kwakhona njengoba i-G20 yayenzile before ukuba sithi nazi iingxaki ezijongene nelizwe ngoku nehlabathi ngoku. Masidibaneni ke ngoku sivumelane apha eJohannesburg ukuba xa sisuka eJohannesburg ilizwe nelizwe indima elizoyidlala. Ndiyeva apho uthetha ngokuba ilizwe loMzantsi Afrika namanye amazwe adityaniswayo into yoba mhlawumbi ngeliphi indima azawuthi ayidlale. Ndiyafuna ke ngoku ukuqonda into yokubana xa kuza uMzantsi Afrika azawusingatha le ngqungquthela eqala ngqa, abantu bayazibuza mhlawumbi into yokubana ngawaphi amathuba angathi bawafumane njengoko ilizwe loMzantsi Afrika lithatha inxaxheba, amathuba esingathi siwaxhamle kuyo le G20 kwakunye mhlawumbi ne-possible outcomes esizawuthi sizifumbathe ngesandla.
Enkosi. So ke le G20 ibanjelwa eAfrika, eMzantsi Afrika, okokuqala since yayifonyishiwe. Sijonge ke ngokwiziphumo ezininzi apha kuyo. Okokuqala imizekelo nje emininzi ye-projects ezizawuphuma kule G20. Kwicala le food security, for example, sijongene uba kuphume izigqibo, kuthathwe izigqibo sizokwenza ukuba sikwazi ukunyusa i-agriculture emazweni wethu onke, ukuze abantu bethu bakwazi ubenefita, sikwazi ulwa ingxaki ye-food security, ukuze abantu bonke bakwazi uba balale bedlile emakhayeni wabo. So sizawuphuma ke ngokwapha singuMzantsi Afrika nee-projects ezibambekayo ezibonakalayo. Kwicala le-technology sizawuphuma apha neproject ekuthiwa yi-Africa Artificial Intelligence for Africa Initiative. Kule project into eza kwenziwa kuzawufundiswa i-civil servants kulo lonke i-continent yase-Afrika. Isitargeta i-civil servants eziyi-15,000 per year. Bazawufundiswa ngoba i-artificial intelligence yinto egqamileyo ephambili ezawuthatha ihlabathi lonke ilise phambili. So sizakwazi ke ngokuba abantu bethu balapha eMzantsi Afrika abasebenzi bakarhulumente bafundiswe ezi skills ziphambili ze-artificial intelligence. Nakwamanye amazwe yase-Afrika zininzi into esizawuzenza. Kukhona ke nenye iproject ekuthiwa yi-clean cooking, nayo itargethe uMzantsi Afrika namanye amazwe ase-Afrika, apho saziyo ukuba kwiindawo ezininzi especially emakhaya ezilalini abantu bethu bayasokola ngendlela yokupheka. So bazakwazi ngokuba bafumane amathuba okuba anikezwe amandla okupractice i-clean cooking. So zinto ezi-concrete ezo ezizawuphuma apha kule G20 yethu. Zinintsi wethu izinto endinozibala endinokuthi zizinto. So ngala mathuba ke abantu baseMzantsi abazawafumana. Manditsho ke nakhona ukuba le G20 into esiyenzileyo kube sine-meetings ezi-133 kulo nyaka since siqalile ngoDisemba 2024 uba ipresident ye-G20. Sithathe zonke ezi meetings azisa kuwo onke amaphondo ase-South Africa. So ii-provinces zethu zonke ziye zabhenefitha ngokuba zibambe iintlanganiso ezininzi ze-G20. Zibe zininzi ebezibanjelwe eGqeberha, zininzi ezibanjelwe eMonti. Siye saya nakwi-outreach kwiindawo ezifana noMthatha kule veki. Abantu bethu bebeselusikisiki bebonisa abantu, bezama u-expose abantu bethu kwingxaki, kwizinto ezenzekayo kwihlabathi lonke. So sicinga uba ke ngoku zezinye zee-benefits ezo ukuba abantu babone ukuba akukho nto sinoyenza sisodwa singuMzantsi Afrika xa sijongene neengxaki ezingaka. Kumele sihlangane namanye amazwe, sibambane, sibumbane. Yinjongo ke leyo ye-G20. Enye into esiphinde sayiqaphela Mhlekazi kukuba i-G20 xabe iye yagxekwa ngokungenzi ngokwaneleyo ukujongana nemingeni yehlabathi efana nongalingani kunye nokutshintsha kwemozulu, that is i-climate change. Ungathi mhlambe luthini ulundelo loMzantsi Afrika kwi-G20 kwaye ingaqinisekisa njani ukukhula okubandakanyayo nokuzinzileyo? Umongameli uPresident uRamaphosa uye naye ngenxa yoba siphethe i-G20 kulo nyaka wafomisha ikomiti. Kuthiwa le komiti xa ibizwa yi-Extraordinary Committee on Global Inequality, ligama layo lesiNgesi elo. Iyaqala ke ikomiti enje uba yenziwe phantsi kwe-G20. Izawuqala uba kube khona inhlangano ye-G20 ezawuthi ifumane iripoti evela kule komiti ibalulekileyo ngolu hlobo. Le komiti kaPresident Ramaphosa ibidibanise ii-experts ezivela kumazwe ngamazwe ekudala ziphethe zifunda ngale ngxaki ye-inequality, kungalingani. So le baza ke kule veki iphelileyo baye bamnikeza ke uPresident Ramaphosa iripoti yabo le yena azayithatha ayise kwezinye iinkokheli ze-G20 xa zifika apha eMzantsi. Iyaqala le nto ukwenzeka inkulu. So ii-recommendations ezivela kule komiti zinkulu, ziyothusa xa zichaza ingxaki ye-inequality within countries, also between countries. So xa sijonga ke ngoku sithi i-G20 izawukwazi uba since apha eSouth Africa
naxa iqhubeleka kule minyaka izayo ijongane nale ngxaki ye-inequality njengoba usitsho uba kudala ikritisayizwa i-G20 ngokuba ingayijonganga le ngxaki inkulu. So ke ngoku siyayiqala le initiative singuMzantsi Afrika, ezinye ii-presidents ezizawuthi zithathe i-G20 kule minyaka ezayo nazo sinethemba lokuba siza kuyithatha le nto ziyise phambili. Kwicala lemozulu nakwicala lemozulu i-G20 apha under i-leadership yoMzantsi Afrika siye sanyusa ke umsebenzi we-G20 apha. Eyona nto ibalulekileyo xa sithetha ngemozulu okanye i-climate change i-climate finance. So singuMzantsi Afrika enye yezinto esiye sazibeka phambili for ukuba zixoxwe yi-climate finance. Abantu ukukhumbula la mazwe asaphuhlukayo afana noMzantsi Afrika awakho responsible for ingxaki enkulu ye-climate change, kodwa sithi abayivayo ii-effects zayo kakhulu. So ke ngoku sithe singuMzantsi Afrika make kufokaswe kule nto ye-climate finance, and sinethemba ukuba xa iinkokheli zethu zidibana apha eJohannesburg zizawuthi zithathe izigqibo ezinkulu zokuba xa sibheka phambili senza ntoni nge-climate finance. So yimizekelo leyo yezinto ezi-concrete ezizawuthi ziphume kwi-G20 under i-leadership yoMzantsi Afrika. Xa uthetha ngomba we-climate finance kulapho neMelika ingena khona, kuba siyaqonda into yobana yapledja ii-billions sisho into yokubana makuphuculwe umba we-climate finance. Kodwa into esiphinde sayiva Mhlekazi kukuba umongameli wapha e-US uDonald Trump uthe yena uyarhoxa ekubeni eze kwingqungquthela kuquka ne-US officials sisho into yokubana akekho umuntu ozalibeka unyawo lwakhe kuyo i-G20 apha eMzantsi Afrika ngenxa into yobana mhlawumbe sisho into yokubana kukhona ukunyhashwa kwamalungelo abantu, amabhulu sisho into yokubana ayabulawa apha eMzantsi Afrika. Ingaba oku kuthetha ukuthini kuMzantsi Afrika kwaye ukungafuni kwakhe into yokubana asingathwe i-G20 eMzantsi Afrika, ingaba mhlawumbe oko kuyayiqhwalelisa na i-credibility ye-G20? Hayi, akuyiqhwalelisi i-credibility ye-G20. I-G20 njengoba benditshilo ngumbutho wamazwe ayi-19 nee-organizations ezimbini, that is the-African Union ne-European Union. Zonke ezinye iinkokheli zamanye amazwe ziyeza eMzantsi Afrika. I-G20 izawuqhubeleka ngomsebenzi wayo nokuba kukhona ilizwe elifana neMelika elirhoxileyo. Siyathemba ukuba iMelika iyawuze iphinde mhlawumbi itshintshe isigqibo sayo noba kulo nyaka uzayo, ngoba kulo nyaka uzayo iMelika actually ine-responsibility enkulu ngoba yiyo ezawuthatha i-G20 after uMzantsi Afrika ilide. So ke ngoku besinethemba lokuba bazawuza, kodwa ke bathathe isigqibo abasithathileyo, kumele simamele eso sigqibo abasithathileyo. Kodwa wona umsebenzi we-G20 awuzuma, uzawubheka phambili. Khumbula uba iMelika under lo rhulumente wabo ubanawo ngoku ibisele irhoxile kwizinto ezininzi, ibisele irhoxile kwi-Paris Agreement le ye-climate change, ibisele irhoxile kwi-United Nations Human Rights Council, ibisele irhoxile kwi-UNESCO, i-United Nations Education and Scientific Council. So ibiseyirhoxile kwiindawo ezininzi apho amazwe adibanayo azame ii-solutions for iingxaki ezijongene nehlabathi. So ke ngoku uba bengezi kwi-G20 ayizuyiafektha i-G20. I-G20 izawuqhubeleka, zonke ezinye iinkokheli ziyeza. Izawuba imihlanganiso enkulu le izawuba lapha eJohannesburg, intlanganiso ye-G20 yokuqala ukubanjelwa eMzantsi Afrika, ukubanjelwa eAfrika. Abantu from all over the world bajongile kwiziphumo esizawuphuma nazo apha eJohannesburg. So ke lilonke i-G20 iyaqhubeleka noba iMelika ayizuba khona yona. Mhlekazi uMabhongo, masibambe ngazibini ngexesha lakho nokunabisela umbukeli. Ngiqinisekile nophakathi emajukujukwini emakhaya ezilalini namhlanje uqiqe waqonda emalunga nengqungquthela. Enkosi kakhulu. Ndiyabulela enkosi. Right, mgeli we-SABC lihaye lo ke besidlana indlebe naye nguye unozakuzaku uXolisa Mabhongo. Sixela ngakumbi imbukeli ngengqungquthela nezinto mhlawumbe esingathi sizilindele nangendlela ke uMzantsi Afrika angathi axhamle kuyo le ngqungquthela. Sawuthi xhake imbukeli kuloo ndawo siwele kwelinye inqaku.